Níl sam cé chó sásta is a táme leis an téirma úrscéal, mar héirma a chuimsí an réimseoir an scríonúireachta. Mar nuair a chuinean tú air, tá an réimse sin ámhór. Clúdaíonn sé abair créine cille, cuin tú féin, deóiríocht, úrscéalta mhairtíní i chorbhaí. Clúdaíonn sé an réimse a séana agus lúmis na clásach inar. Agus an difríocht atá idir chuileánach go sin, ach fós is úrscéalta i leach. An sin mar bhreaíon muid ar an réimse idirnáisiúnta clásicach, agus tá muid a caiint ar dúsas dócha mar idir George Lugach ar na scéalta réalaíocha clásicacha atosú le Walter Scott, agus ar nó leag sé sin an creidúnteas seo ar Maria Edgeworth. Agus an sin na scéalta mór a réalaíocha le Balzac, agus an sin Dickens is dóchas mar sin dó. Sin tá na rúsaigh an Dostoevsky is iad sinna leog, agus an Cogh agus an Tíochán le Tolstoy. Agus in dhiaidh sin ar ís tá Alaire Seistú Temps Perdu le Proust, agus James Joyce le Ulysses, agus an óir Ulysses Finnegan's Wake. Agus an sin in aice le sin tá an stuff a bhí go scríomh Sasana abair ag D.H. Lawrence, stuff eile ar fad, stuff difriúil. Agus an sin ar ís tá an nuva Roman sa Rankish ag Lehidi Rob Gouillet. Agus tá cén rud atá ag na scéalta seo I bart le chéile. Agus an téan rud a bheith tá rá faoi, well, tá chuma air gur píosaí fada fictionacha í tithe leo. Ná déata a rá bhfuil tá sé seo cosa le sin agus mar sin dó. Ach tá riire níl an téama úrscéal sásúil le sin a leog a chuimse. Níl sam cé chó sona bhéingse leis an téama sin. Agus fá eile béid a nach bhfuil méontach sona leis ná, go méidir go gurann sé teorann ainneom na héagsúlachta sin a leog, gurann sé teorann leis an cinál scríonáirt ba bhaile duine íanamh. Mar deir duine, well, is úrscéal seo, mar sin caitha mé coníalacha áraid a cholína. Bíochas nuair a bhreaníonn tú ar a bhfuil déanta deir, bhfuil céir díad na coníalacha a chas tú a cholína. Ná, tá mise i bhád ó rá os a chuine sin go bhfuil deire leis an úrscéal mar irim scríonáirt a nuair mar sin. Tá sé sin chomh háfaiseach le Rámar a dúirt Bernard Shaw fin ggóil síonsa abair siar 1890 rud a cinnt. Tá deire leis a ggóil síonsa. Agus ar nó mar a dúirt mé haon faoi Charles Willier Stanford scrí sé sin go leor ní sin. Scrí sé go leor ní sin. Gan trácht ar a thála in ní sin seas na COVID abair agus na ceol síonsa aige. Agus siú céad blian héis do Shaw sin a rá, bhí daoine fós i gcíirí rudaí a scríamh ar thug siad seo se badlaí an héine abair scríamh síonsaí sa chiaúil sin. Ach san am céana caitha muid ádachtáil go an téirma cinál mí hásúil, ach ní aicim se go féiling tá dhéana ní léon deir leis an úrscéal tá súlam agus tá ag ceapa gur scríamh ar úrscéalta go ceann na bhád eile, níl sé céist agam sa éirí easta go fóil a chuna déir a chuma ní aród. Ach cá muid pléile sé téirma ádachtáil go bhfuil sé mí hásúil, agus sin éibrú tíbh istead sin mar na go buinte seo ní rithin aon téirma eile liom.